Weh, ada berita weh. Apa? Parah kali. Kayak ada suara orang minta tolong-tolong. Bukan minta tolong, kayak bunyi berdesar-desar gitu ya weh. Di Jepang, bingung kali aku. Gak tahu aku. Dengar lah weh. Apa itu? Dengar. Dengar. Ada orang tidur kayak gitu weh. Kok bisa dia tidur kayak gitu ya? Mau lihat kalian? Mau lihat lagi? Dengar aja dari sini. Aku pun bingung weh. Jadi kawannya ini. Setelah hari ngorok.